naiskonna peatreener Aleksandra Ševoldajeva, viimati rääkisime sinuga eelmisel aastal, aastanumber oli veel 2015 ja see oli lõppenud aastalõpputurniir. Täna mängisime rahvusvahelise sõpruskohtumise, kui nii võib öelda. Malmin Pallasaura Soomest oli meil külas 2-1 kaotus, aga kurvastamiseks mängupildi põhjal vist põhjust ei ole. Ei, absoluutselt mitte. Ma arvan, et me jääme rahule mänguga, me jääme rahule mängijatega ja mängijad sai sellise korraliku kogemuse, korraliku mängu, et sund mängupilt oli selles mõttes nii-öelda meie poole pealt, et väga hea, et domineerisime mängu, meil on väga palju olukordasid ja selline natukene õnnetu värav tuli kohe meil esimesel kolmandikult, mängisime 3x30, aga jäime väga rahule, et teame, millega edasi tööd teha, et selles mõttes, et seatud eesmärgid said enam jaolt täidatud. Naiskond, kes meil vastas oli Malmin Pallasaura, mängis üsna kiiret jalgpalli, aga tempomuudatustega meil probleeme ei tekkinud. Kuidas sa võrdleksid, kui Malmin Pallasaura oleks Eestist, kellega Eestist saaks võrrelda tänast vastast? Väga hea küsimus, et meil siin Eestis on see tase on natukene ebaühtlane, et ma arvan, et nad mängivad sellist ma kaitsefaasi koha pealt ma usun, et võib-olla isegi meiega on et sarnased, et hästi sellised hästi jõulised ja tulevad kiiresti pressi ja võib-olla palliga mängu koha pealt võrdleks võib-olla Levadiaga meid, et Levadiaga mängib hästi tihti selliselt kahe ründega, et nad olid ka selliselt nii, et ma usun jah, et võib-olla Levadiaga võrdleks neid. Naiste liiga hooaja alguseni on veidike veel aega, märtsi lõpus viimasel päeval mängime superkarikat. Kas naiskonna komplekteerimine on nüüd lõppenud või otsime me kedagi veel ja millistele positsioonidele? See on selles mõttes juba lõpufaasi jõudnud, et me kindlasti, meil on üks selliseid väikseid probleeme ja see ongi see võistkonna sügavus, et täna ka, et me andsime selle kolmandiku andsime kõikidele, kas noormängijatele või sellisele mitte teisele koosseisule, aga jah, et vahetsime terve nagu koosseisu välja, et selleks, et näha veel testida mängijaid ja et meil siin meil mängija Sakust oli koosseisus ja Rakverest ja et me ikkagi nagu vaatame, et seda võistkonna nii-öelda sügavust veel võib-olla suurendada, et aga üldiselt nagu pilt on ees ja et oodan, et oleme valmis. Sinu tulekuga Florasse on väga palju muutunud metoodikas. Millised on need faktorid, millele sinu treening keskendub? No, me kohe alguses selles mõttes ma hakkasin juba mängijat nii-öelda sellise pilguga vaatama, et kes, mis nagu minu mänguskeemi ja kuidas sobib ja pärast esimesi nagu treeningmänge see pilt läks nagu aina selgemaks ja paremaks, et päris paljudel asjadele või päris palju nii-öelda taktikalisi muudatusi on kindlasti toimunud ja see on, et mis minu jaoks on hästi tähtis, ongi nagu see võimalikult kiire üleminek nii-öelda kaitsest rünnakusse ja rünnakust kaitsesse, et ma arvan, et need üleminekud ongi need, mis võivad mänge kaotada ja mänge võita, nii et ma arvan, et võib-olla see detail individuaalsete mängijate mõtlemises ja lõpuks siis ka võistkonna mõtlemises on võib-olla kõige suurem selline muutus, mis ma olen nagu toonud. Hästi, töötame edasi ja ootame liiga hooaeg. Daniela, sinu jaoks oli tänase mängu puhul tegemist tuttava võistkonnaga, oled ise hooaja Malmin Pallasauras mänginud. Kas sinu endised naiskonnakaaslased mängisid täna nii nagu sa ootasid? Pean päris ausalt vastama ja ei olnud päris see, mida ma ootasin, et või siis oli asi selles lihtsalt, et meie oleme väga head tööd teinud ja tunda oli see, et vastane ei saanud
palli kätte ja võitlused olid ikkagist meie omad ja noh, raske öelda, et kas oli, oleme meie teinud nii head tööd või oli vastane lihtsalt nõrgem. Mäng oli tasavägine, nagu sa ütlesid, ja pigem kaldus isegi meie poole sellist rõõmsat jalgpalli mängis täna naiskond. Üldkokkuvõttes esitusega võib rahule jääda, sest möödunud hooajal mängis Malvin Palloseuro Eestis sõpruskohtumise Pärnuga ja seal jäid väravad hoopis löömata. Jah, täiesti nõus olen, et võib jääda väga rahule praeguse esitusega ja kindlasti see oli üllatus, mõnus üllatus. Meie poolt meie mäng oli väga, ma arvan, et väga hea ja mängisime väga hästi kokku ja ega, noh, ütleme ausalt, et vastasel on midagi eriti seal teha, et just teised pallid olid meie omad ja seal me võitsimegi selle mängu ja noh, muidugi skoor oli, mis oli, aga kindlasti ma arvan, et me oleksime võinud realiseerida paremini. Viimasel kolmandikul mängu saanud nii-öelda uued liitujad ja nooremad mängijad on tegelikult Florale väärt täiendus, kui saab harjutada veidi kokkumängu ja nii-öelda Floraga kohaneda. Absoluutselt, et me oleme tiim, kõik, oleme suur tiim ja see on tähtis, et noored saavad ja uued tulijad saavad mänguaega ja ma arvan, et nad tegid väga head mängu arvestades, et Soome satsiga oli tegu ja ei näe üldse mingit põhjust, et või noh, et arvan, et väga, väga tublid tööd tegid ja kindlasti see oli aus, et nemad said ka mängida ja väga super. Nüüd lähme rõõmsalt hooajale vastu. Absoluutselt. Edu. Yes, aitäh.